ariba e 5 di juli aki nos a rekonosé señora Tonia Richardson, ku ta un señora di 97 aña. Su bida largo pa 75 aña, a biba den Dakota, stima nos organisashon, semper a yuda e organisashon, fanátiko fiel, ku ora nos a disidí di rekonosé tur aña riba e fecha aki nos bario, nos hendenan, anto su nòmber a bini aden i nos a disidí papia ku e yunan pa nos por a tres'é awenochi huntu ku nos. Tambe nos a rekonosé Mama Rosa, ku ta mama di Papito Rafael, Eric Rafael, ku ta hopi konosí den nos bario. Nos a rekonosé Lucrecia Robert, ku ta un boluntario, un señora ku di tur divishon di futbòl òf kiko ku e klup mester, señora t'ei pa yuda. Nunka e ta bisa nò. Mi ta kere ku awenochi el a haña un rekonosementu hopi spesial. I e otro dosnan ta Richard Didi Dirks, ku tabata un di e kipernan hóben ku a evolushoná den e añanan ochenta den e futbòl lokal. I Rosy Marchena, ku ta abogado, konsehero, amigo, boluntario, tur kos den e organisashon. Ke men awenochi pa nos komo Dakota e tabata un momento bunita, no solamente pa rekonosé e sinku personanan, pero ku nos por a haya e sala ku tur e hendenan ku nos a invitá, nos partnernan, nos sponsornan, Minister di Deporte i tur otro ku nos a invitá. Ku a duna un man pa e anochi ta eksitoso. Pa e bario, e bario ta orguyoso. Dakota ta un bario ku ke pa bo duna nan balor, duna nan rekonosementu. I ora ei aña pasá ku nos a tuma direktiva over, nos a bisa nos ta bai rebibá esaki. Antes e tabata asina, ku tur dje sinku di yüli nan tabata rekonosé personanan den e bario. Pero a yega un tempu ku esaki a para. Aña pasá nos a disidí di kumins'é bèk. Danki na un komishon ku nos a forma di Amado Rosina, Papito Comenencia, Luis Tromp, Roy Quandes, Glenn Recrederstap, Gilmar Cruz i Rosy Marchena mes. Anto nos a kuminsá hasi sondeonan pa nos kuminsá rekonosé baluartenan. Aña pasá nos a rekonosé sinku, e aña ke nos a bolbe rekonosé sinku i ya e plan ta pa siguiente aña bolbe rekonosé sinku ku poder di Dios. Ami ta bisa semper duna balor na bo hendenan, konosé bo historia. Ora bo konosé bo historia, bo por hasi kosnan grandi pa bo bario i pa bo organisashon. Simplemente mi ke bisa tur partner, tur nos sponsornan, gobièrnu di Aruba i tur sede Aruba, tur ku ta yuda nos organisashon un miyon di danki. I na mi bario Dakota, laga nos sigui kompartí ku otro den union i Dakota tur dia.